Умоесь, нылъёс но пиос? Умоесь. Пуксьылэ. Переменамы ортчиз. Шутэтскон дырмы быриз. Парта сьӧрын пиналъёс, урокмес кутском, эшъёс. Нылпиос, парта вылады уроклы кулэ тырлыкъёс дасямын. Али ӵуж листокез усьтыса, отысь кылъёсты сак лыдӟе но малпаське, кыӵе туркымъёслы люкемды луоз со кылъёсты. Тӥ дасесь-а? Дасесь. Кыӵе туркымъёслы люкиды та кылъёсты? Та кылъёс. Кӧня туркымлы люкиды? Куинь туркымлы люкиды. Кыӵе кылъёсты пыртӥды нырысетӥ туркыме? Яркыт, чебер, лыз, лапег. Мае та кылъёс возьмато? Максим. Прилагательное. Та луэ прилагательноез, нош мае соос возьмато? Прилагательноез мае возьмато? Максим. Весеми. Предметлэсь тодметсэ. Шонер, ӟечок. Нош кыкетӥ туркыме кыӵе кылъёсты пыртӥды, Арина? Дышетскисько, пуке, лыдӟиське, гожъясько. Та кылъёс мае возьмато? Та кылъёс возьмато предметлэсь ма карамзэ. Кыӵе вераськон люкет луо та кылъёс? Глагол. Шонер, ӟечокъёс. Нош куинетӥ туркыме кыӵе кылъёсты пыртӥды, Вика? Мон, тон, со, ми, тӥ, соос. Соглаш-а тӥ соин? Соглаш. Та кылъёс мае возьмато? Оло кудды ке тодӥськоды, кыӵе вераськон люкет луо та кылъёс? Местоимение. Шонер. Та кылъёс луэ местоимениос. Озьыен, мар сярысь туннэ асьмеос урокын вераськомы? Местоимениез тодман дышетскомы. Шонер. Асьмеос туннэ местоимение сярысь вераськомы. Али усьтӥськоды учебникысь 45-тӥ бамез. Ойдолэ тодматскоме правилоен. Мон. Максим лыдӟоз-а? Ойдо, лыдӟы. Мон, тон, со, ми, тӥ, соос. Кылъёсты местоимениос шуо. Та местоимениос существительнойёсты воштo вераськонын, предмет нимъёсты вератэк, соос сярысь верало. Мон местоимение возьматэ ассэ вераськись муртэ. Кучапиме мон ческыт ӝукен сюдӥсько. Тон местоимение возьматэ со муртэз, кудӥзлы вазиськисько: тон кытчы мынӥськод? Со местоимение возьматэ син азьын улӥсьтэм яке палэнез улӥсь муртэз. Со мынам эше. Арина, азьланьтэ. Ми местоимение возьматэ трос муртъёсты, кудъёсыз пӧлын ачиз вераськись мурт но. Ми пыласькымы ветлӥмы. Тӥ местоимение возьматэ трос муртъёсты, но ачиз вераськись мурт соос пӧлын уг пыры. Тӥ монэ возьмады-а? Соос местоимение возьматэ трос муртъёсты, огазеям арбериосты, но соос сярысь вераськемез: соос туннэ сяська мерттӥзы, соос ӝажы вылын сыло. Озьыен, мар со сыӵе местоимение? Местоимение со вераськон люкет. Кудӥз? Кудӥз существительнойёсты воштэ. Шонер. Со вераськон люкет. Местоимение со вераськон люкет, кудӥз существительнойёсты воштэ, предмет нимъёсты вератэк. Соос сярысь вера. Али тетрадяды гожтӥськоды число, 26-тӥ тулыспалэ, классысь уж, темамы местоимение. туркымысь кылъёсты чебер гожъяськоды тетрадяды. Нош али шедьтӥськомы 70-тӥ ужез. Ойдолэ кылбурез чебер лыдӟомы. Семи, лыдӟы чебер. Туж пичи но мон, визьмо луо мон, анай кадь ик, атай кадь ик ужась луо мон. Кыӵе местоимениез пумиськизы та кылбурын? Мон. Шонер. Гожтӥськомы 70-тӥ уж но чебер гожъяськом тетрадямы та кылбурез. Собере пусйиськом мон местоименизэ. Ваньды пусйиды-а мон местоименизэ? Ойдолэ шутэтскон вис каромы. Султӥськомы. Мон но, тон но мынӥськом. Мон но, тон но визиськом. Мон но, тон но эктӥськом. Тупаса ми улӥськом. Ӟечокъёс, пуксиськоды. Нош али дышетэм темамес уж вылын эскеромы. Ужаломы группаен, туркымен. Арина, Семи лыкто таиз парта доры. Сётэм кыл люкетъёслэсь выль кыл пӧрмытоно луоз. Пӧрмизы-а выль кылъёсты? Ойдолэ лыдӟоме. Шумпотон, мусо, яратон, паймымон, мики, лэсьтӥ, нюлэс, нюлэс, шонер-а лэсьтӥллямды? Шонер. Шонер. Кыӵе местоимениос ватскиллям та кылъёс пӧлы? Мон, тон, со, ми, тӥ, соос. Ми, тӥ, соос, мон, со, тон. Шонер, пуксьылэ. Ӟечокъёс. Урокмылы йылпумъян дыр вуиз. Пуктэм азьмуртмес быдэстӥмы-а? Быдэстӥм. Шонер, быдэстӥмы, тодмамы асьмеос местоимениосыз. Урокын ужамдылы дунъет сётомы табере. Лэсьтэм, дасям коронаос пӧлысь асьтэлы быръелэ, кудӥз тӥледлы кельше. Вика, малы быръид тон ӟечок корона? Малы ке шуоно, Вика малпаське. Арина, малы быръид тон визьпог коронаез? Малы ке шуоно, мон темаез ӵаляк валай. Так, Семи малы быръиз таӵе корона? Малы ке шуоно, мон умой ужай урокын. Максим усточи корона быръиз. Малы меда? Малы ке шуоно, потому что мон усто ужай урокын. Так, Вика кызьы малпанзэ вера? Малы ке шуоно, урокын? Урокын. Ӟечок вал тон. Озьы-а? Пуксьылэ. Ӟечокъёс ваньды.